Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Гәдоуҭа имҩаԥысит Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз агәалашәаратә усмҩаԥгатә. Аԥсны анацәа рхеидкыла аԥшьгарала Аҟәа афырхацәа раллеиаҿы еиҭаҳан ашәҭ ҵлақәа. Акәашаратә студиа «Ритмы Кавказа» алахәхоит Дубаи имҩаԥысраны иҟоу адунеи зегьтәи ПИФИАтәи ахәмаррақәа. Академик Заур Шьалашьаа игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥган аҭҵаарадырратә сессиа. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит Гәдоуҭа. Ақалақь иалсит аҽыуаа рпарад, еиҿкаан аныҳәатә концерт. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ашәаҳәаратәи акәашаратәи коллективқәа. Аԥсуа бираҟқәа рхашәыршәыруа ақалақь фырхаҵа иалсит аҽыбӷаҟазацәа. Дара рымҩа хацыркын Владислав Арӡынба имҩаду аҟынтәи 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны ахьчараҿы иҭахаз рбаҟа аҟынӡа. Аколонна хәыҷи дуи рылаԥш аднаԥхьалон. Гәдоуҭа араион анапхгара, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәлара ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаҵаны, минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иацҵан Гәдоуҭатәи акультура ҩны аҟны. Асценаҿ иқәгылеит ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи ахәыҷқәеи ашкол хәыҷқәеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, икәашеит, ишәаҳәеит. Ахәыҷбаҳча «Нарҭ» ааӡамҭацәа инарыгӡеит Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иҟазаараан икәашара. Сара Арӡынба дсымбацызт, аха иӡбахә саҳахьеит, сара Арӡынба дсымбацызт, аха ихьӡ ҳарԥахьеит. Агәаларшәаратә программа акыр игәылҭәаан, ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ашәаҳәаратәи акәашаратәи коллективқәа, Риҵа, Адац, аԥсуа естрада артистцәа. Иумырбеи лахьынҵа, иахьа ҳԥсадгьыл аԥацәа, ашьха аԥҵәеиԥш иҳаракуп, ухаҿсахьа, угәаҭа. Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп ҳәа зыԥхьаӡоз Владислав Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Уи арҵабыргуеит хамеигӡарак ҟамҵакәа иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ аура. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианықәгылаз аамҭазы аԥхьагыла илиршеит ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзура. Иқәгылоз Владислав Арӡынба идҳәалаз ргәалашәарақәа рыцеиҩыршон. Хымԥада иҳәатәуп, ари ауаҩ Анцәа игәаԥханы ишаз уаҩуп ҳәа. Агәырҵҟәыл ду змаз ауаҩы, мызкы-ҩымз рыла ԥшьба-хәба бызшәа, Европа арбызшәақәа зҵаз, иԥсхьоу абызшәа аԥхьашьа ала алшара, идырра, иԥышәа, игәырҵҟәыл, абри зегь ҳара иҳахәеит, абри зегь ҳара аԥсреи абзареи ҳанрыбжьагыла, абри ауаҩ ҳлахьынҵа даланы илшеит. Шәышықәсала ажәлар знысо амҩа аамҭа кьаҿк ала ҳанагара илшеит абри ауаҩ. Зегьы ижәдыруеит марттәи ажәылара ҳҭагылазаашьа, аиҳабыҩцәа абри итәоу зегьы анацәа ижәдыруеит закәытә ҭагылазаашьеи иҟаз. Абри шәа ишәзымдыруа, уи ажәлар ирыздырӡом, ахҭыс ду мҩаԥысуан. Аграмаҵураҟны военный совет мҩаԥигон Владислав. Сгәы замжьозар, 27, март 27, 28. Иахьа уажәраанӡагьы инысгәалашәо сцәа сҭаӡыӡоит. Уа даҽакала ацәажәара ыҟан, даҽакала ахымҩаԥгашьагьы ыҟан. Аҵыхәтәан ус дыҩнахаан Владислав акомандирцәа дрымбаӡацызт. Убра итәаз зегьы кызаҵәык ҳҩызцәа ҳазымҭахьа рҟынӡа ҳнеит. Аха аҵыхәтәан ус иҳәеит, иҟоу шәасҳәап, аҷкәынцәа. Шәара шәыда сара уаҳа даҽаӡәы дсымаӡам. Даҽаӡәы абри аибашьра зҵо ҳрышьҭаланы иаҳԥшаауа ҳалагар, Ҳагхақәа зегь ҳмыриашарада ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳаԥсадгьыл даҳмыҵәарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Усҟан аибашьцәа бжаҩык иауӡом ҳәа цәажәарақәак ргәаҟынӡа инеихьан. Аха ҩымш, хымш мчыбжьык ала аибашьцәагьы, акомандирцәагьы доусы ирыхәҭаз аҭыԥ ааныркылон. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеии араион ахадареи. Иахьа аҭоурыхтә хҭыс дуӡӡа мҩаԥысит. Аԥсны раԥхьатәи ахада, ҳаԥхьагыла, Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аныҟала, аӷьараҳәа зыбжьы зыргаз, ахҿа иаҩызаз, аԥсҭазаара бзиа зиқәԥоз, аиааира згаз хуаҩхатәроуп. Уи ахааназы адунеи дақәланы даанхоит. Иуадаҩуп, иашаҵәҟьаны, Владислав итәы аҳәара, даара ихьанҭоуп иаҳзааигаз ахақәиҭра, ахьыԥшымра, азхаҵара, ҳажәлар аӡәыкны рыҟазаара, абарҭ рызегьы рхьааигон. Ус иҟан аџьабаа, ус иҟан аԥсҭазаараҿы. Ауаҩԥсы ианиҵо акәӡам ишԥаниҵеи, иҟаиҵеи ҳәа, абас аҭоурых рҳәоит. Иҳаҩсыз ашәышықәсқәа раан ҳАԥсны аиқәырхаҩцәа рыхьӡ иахьа еидкыланы абас ирҳәоит. Ефрем Ешба, Нестор Лакоба, Агырҭаа, абарҭ рызегьы изхырҳәаауа убас рааԥсара ыҟан. Владислав Григори-иԥа, сара убас агәаанагара сымоуп, ахаан аԥсуа Аԥсны ашьапы ахьынӡаҟоу, ахьынӡақәгылоу, ари хьтәы нбанла зыхьӡи зыжәлари абас иаҳзаазгаз уаҩԥсы иоуп. Ажәларқәа зегьы ирымоуп аҵеинагақәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара амилаҭ рзы еснагь игәадуроуп. Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу ҳмилаҭ раԥхьагыла, ҳтәыла аҭоурых аҿы ианымҵуа зышьҭа аанзыжьыз, ахӡыргара иашьҭамыз, аԥсуаа рыхьӡ ҭызгоз, аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, ауаҩы лаша, Аԥсны азинқәа рыхьчареи уи ахақәиҭразы ақәԥареи уалԥшьас иазнеиз, зыԥсҭазаара зегьы уи иақәызҵаз, еиҵагылоу аҿар рзы зфырхаҵара ҿырԥшыганы наунагӡа иаанхоу Владислав Арӡынба. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы имҩаԥысит актәи ахыркәшаратә аҭҵаарадырратә сессиа. Аԥсны аекономикеи азини ринститут раԥхьатәи аиҳабы, академик, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Заур Шьалашьаа игәалашәара иазкны. Аилатәара иалахәын аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, астудентцәа, иара убас Заур Шьалашьаа иҭаацәа. Актәи ахыркәшаратә сессиа изкын аинститут раԥхьатәи анапхгаҩы, аҵарауаҩ Заур Иуан-иԥа Шьалашьаа. Анаука аҽазкра зегьы ирылшаӡом, уи иаҵоу амаӡақәа зегьы ирзаартӡом. Заур Шьалашьаа иакәзар, уи ахырхарҭа цәгьала ицааиуан. Аԥсҭазаара философиала иазнеиуаз Заур Шьалашьаа Аԥсны аекономикеи азини ринститут деиҳабын. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аректор ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Уимоу, аинститут аҿы астудентцәа аекономика аганахьала алекциақәа дырзаԥхьон. Аилатәара иалахәын хабиԥарак: астудентцәа, аинститут арҵаҩратә еилазаара, иара убас аҵарауаа ахатәрақәа. Аконференциа аартуа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба уи иалахәыз дырзаԥхьеит Аԥсны Ахада иааишьҭыз асалам шәҟәы. Аԥсны Ахада ихьӡала, аԥыза-министр ихьӡала, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, егьшәыдысныҳәалоит иахьатәи асессиа аҵакы еилкааны иахәҭоу зегьы ҳалшартә аҭагылазаашьа аԥҵаразы ҳашьҭоуп. Уи, ҳәарада, ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳара ҳҳәынҭқарра аԥхьа изго, аԥхьаҟа изго акоуп. Убри инамаданы алҵшәа бзиақәа шәзеиӷьаҳшьоит, есқьынагьы шәызҿызаалакгьы аманшәалара шәымазааит. Асессиа иалахәыз зегьы иазгәарҭон Заур Шьалашьаа арҵаҩык иаҳасаб ала адагьы аԥсҭазаара иамоу ахшыҩзцарақәа рызнеигон, илаз адыррақәа зегьы аҿар ирыдиҳәалон. Иҿаԥхьа ицәырҵуаз иарбан усзаалакгьы уи анагӡара инарҵауланы дазнеиуан, имырхьааӡакәангьы инаигӡон. Дуаҩы ласын, дуаҩы ааӡан, иара иԥышәа иабзоураны Аԥсны иазиааӡеит быжьҩык аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа. Аилатәара мҩаԥысуан аԥсышәала, избанзар Заур Иуан-иԥа иҩызцәа зегьы ирыдиҵон: аԥсышәала шәцәажәала, аԥсышәала ҳанцәажәо ауп Анцәа иаҳҳәо аниаҳауа ҳәа. Даараӡа иаҳҭахын иахьа Заур Иуан-иԥа иубилеи азгәаҳҭар, абра дҳадтәалазар, аба дыҟазар, аха ус Анцәа иҳаҭәеимшьеит, ус иҟамлеит, зегь ҳгәырҩоит, иахьа уажәраанӡагьы. Аха егьа ус иҟазаргьы, ауаҩы иԥсҭазаара даналҵ, иҟаиҵаз, ииуаз, ишьҭахь инижьыз, абаҟас инижьыз, ҳажәлар рзыҳәаны изҳәаша иахьа абраҵәҟьа шәтәоуп, шәхаҵкы сцеит. Иара гәҭакыс имаз иаҳзынамыгӡеит, иаргьы изынамыгӡеит, дахьымӡеит акәымзар, гәҭакыс имаз, иҳамаз убри акәын, абри аинститут, аекономикеи азиндырреи институти Аҟәатәи аартә институти еизааигәаны, ара аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргоит, ара алекциақәа ирыԥхьо. Уи даараӡа ибзиоуп, уи аидеиа даараӡа ишьахәуп, абри азықәԥара ҳаҿын. Ҷлоу ақыҭа иалҵыз Заур Шьалашьаа 178 анаукатә ҭҵаарадыррақәа дравторуп. Амонографиақәа ааба инапы иҵихит. Аҭҵаарадырра аганахьала Урыстәылеи иареи аимадара бзиақәа рыбжьан. Изныкымкәа-ҩынтәымкәа еиуеиԥшым аконференциақәа рахь ааԥхьара ирҭалон. Зегь рыла иҟәыӷаз ауаҩы, Заур Шьалашьаа ианиаамҭаз Ҷлоу ақыҭа ашкол далганы Аҟәатәи аиндустриалтә техникум дҭалоит. Анаҩс Жәлар реиҩызаратә университет азини аекономикеи рфакультет даднакылоит. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы лакҩакрада Аԥсны аҵеицәа даарывагылоит. Аибашьраҿы иааирыԥшыз агәаӷьразы ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Иҟаиҵаз рацәаӡоуп иԥсҭазаараҟны. Хәыҷык заа дцеит иара, идунеи иԥсахит, аха иҟаиҵаз рацәоуп. Иахьатәи сықәгылараҟны ари зегьы исзаарԥшӡом, аха иркьаҿны ишәгәаласыршәар сҭахуп, шәзеилыркаар сҭахуп иҟаиҵаз абри аҵарауаҩы. Аԥсны аекономика ҭызҵаауаз академик, апрофессор, аԥсуа ҵарауаҩ Заур Шьалашьаа наунагӡа зегьы ргәалашәараҿы даанхоит ламысла иааӡаз уаҩны. Аекономика хырхарҭала аԥхьагылара зуҭашаз иакәын. Заур Иуан-иԥа диҭынхеит аԥа, ирызҳауеит имоҭацәа. Шьалашьаа рҭаацәара рыхьӡала аусмҩаԥгатә иалахәыз иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аҟәатәи иаарту аинститут апроректор, Заур Шьалашьаа иԥа Алхас Шьалашьаа. Аекономикеи азини ринститут иахьа имҩаԥыргеит актәи асессиа саб Заур Иван-иԥа Шьалашьаа изкны. Даара ибзианы зегь мҩаԥыргеит. Ажәа бзиақәа изеиӷьасшьаз игәалашәараҟны убри аҟнытә даара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҭаацәара рганахьала. Даара еизаз зегьы, даара апату рықәиҵон. Игәы иаҵанакуан рызегьы. Аԥсныгьы еизаз зегьы даара иҭахын иҵегь ԥхьаҟа иргаларц убри аус зегьы. Иахьа иаҳбо, ируа зегьы убысоуп ишымҩаԥырго. Убри аҟынтәи даара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абзиара рзаалат, Анцәа дырхылаԥшаат, русқәа маншәалахаат. Заур Шьалашьаа игәалашәара иазку актәи аекономикатә сессиаҿы ишьҭыхын еиуеиԥшым аекономика аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа, иҟаҵан ажәахәқәа, абжьгара ҿыцқәа. Ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны аекономика уаналацәажәо, убла ихгылоу раԥхьатәи ауасхыршьҭаҵаҩцәа ируаӡәку Заур Шьалашьаа иоуп. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анацәа рхеидкыла аԥшьгарала Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк афырхацәа раллеиаҿы еиҭаҳан ашәҭ-ҵлақәа. Ари акциа хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара иазкуп. Акциа ацхыраара анаҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Аусмҩаԥгатә иалахәын анацәа, ақалақь Ахадара, хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа ахаҭарнакцәа. Аԥсны зхы ақәызҵаз аԥсуа ҵеицәа анышә иахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк есымшааира амра ахаа ахаԥхоит, иаакәыршаны шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп. Афырхацәа рыхьӡ акамыршәразы апарк есымшааира анапы адкылоуп. Уи аԥшӡара ацҵаразы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара аҳаҭыр азы аҭыԥан аҵлақәа еиҭаҳан, Аԥсны анацәа рхеидкыла аԥшьгарала. Ари даара акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, ҳара иҳуалӡам убарҭ рхашҭра. Есымша абри апарк аҿы иаҳзааиуеит еиуеиԥшым асасцәа, иара ҳара ҳанацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз роума, рҭаацәарақәагьы зегьы абри апарк есымша ахылаԥшра аҭахуп. Убри аганахьала ҳаргьы цхыраагӡак ала, акциак ҳасабла ҳаргьы маҷк аҟара ҳлагала алаҳҵар ҳҭаххеит. Ашәаԥыџьаԥ реиҭаҳаразы акциа амҩаԥгара азгәаҭан аԥхынразы, хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара амш аҽны инақәыршәаны. Аха усҟан иҟаз ашоура ӷәӷәа иахҟьаны, аиҭаҳатә ашьапы амкра алшон. Убри азы иӡбан ҭагалан ахь аиагара. Анацәа рхаҭа рнапала еиҭырҳауаз ашәҭ ҵлақәа ирыхӡыӡо ршьапы анышә ақәрыԥсон, иаразнак рԥашә рышьҭразы аӡы рыҵарҭәон. Сыҷкәын абра дыжьуп, апарк Славы. Хабарда дыбжьаӡны дыҟан 21 шықәса. Мартовское наступление аҟны иҟаз иакәын. Нас дырԥшааит Красный Крестала. Абас, нас ҳаргьы, нас ара иара ихаҭа иҩызцәа џьара дахьжыз, ҳаргьы ус иаҳҭаххеит ара даҳжьырц. Иахьа сыҷкәын иҳаҭыр аҟынтәи сара ара сааиуеит лассы-лассы. Сгәы ҭынчуп уажәы, даҳбеижьҭеи, нас ара дышжу здыруеит азыҳәаны, даҽакала сгәы ыҟоуп, сгәы ҭынчҵәҟьоуп, аиаша азыҳәаны, иҩызцәа ахьыҟоу дыҟоуп. Сара исҭахуп, аиашазы, дара рыԥсы зқәырҵаз Аԥсынтәыла убри ибзианы, ишахәҭоу еиԥш, иҳамоу ахьыԥшымра нагӡаны, аԥсҭазаара бзиа ажәлар ироурц, зегь рыла ҳаигәырӷьоит убри. Насгьы иаҳмырԥхашьар ҳҭахуп ҳхәыҷқәа. Еиҭаҳауп ишәҭуа аҵла хкқәа хԥа, лагерь Стремя ҳәа изышьҭоу, Евгениа ҩба, Кедр Повислы ҩба. Аҵла Кедр атәы ҳҳәозар, уи аҩыза апарк аҩныҵҟа еиҭаҳаӡам. Ианаазҳалакгьы зыбӷьы камԥсо ҵлоуп. Лагерь Стремя акәзар, Аԥсны акырџьара иубарҭоуп, еиҳаракгьы ианышәҭуа аамҭазы. Учитывая, что это очень значимое событие, поэтому парк Славы был выбран не просто так. Здесь ландшафтник разбила, Нала Мирзаян разбила с утра нам планировку, поэтому здесь всё спланировано, и вот сегодня пройдёт такая акция. Кедр, конечно, растёт медленно, но это очень красивое растение, можете посмотреть. Думаю, что, слава богу, будем ухаживать, чтобы всё это прижилось. А лагенстремию, мы все её любим, знаем, это называем в простонародье сирень индийская, да, но это лагенстремия. Посмотрим, какое будет цветение, когда нам сказали, что очень красивые цветы. У неё же разные оттенки. А Евгения, она цветущая, вечно зелёная, происхождение Бразилия. Очень прекрасно она себя чувствует в наших субтропическом климате. Ещё и ягодки бывают. Аҟәа ақалақь ахадара ари аус иаҵанакуаз ахарџь ахахьы иагеит. Арҭ аҵлақәа иаарласны ршьапы ркуеит, шәҭыла иҩычахоит. Анацәа рнапала еиҭырҳаз ашәҭ ҵлақәа рыфҩы хаа апарк еимнадалоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аделегациа есышықәсатәи Краснодартәи ацәыргақәҵа иаҭааит. Уи аҟны ицәырган ақыҭанхамҩазы амыругақәа ҿыцқәеи, иара убас аҵиаа ааӡараҿы рхы иадырхәо аматериалқәеи. Ари аныҟәара ахаҳаралан ҳара ҳзы, еиҳараӡакгьы ақыҭанхамҩа аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма анагӡара аус аҿы ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ну, ари Краснодар ақалақь имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи 22-тәи қыҭанхамҩатә цәыргақәҵа, ақыҭанхамҩа атехника, ақыҭанхамҩа алыҵ аус адулара азыҳәан имҩаԥысуаз ацәыргақәҵа, нас иамоу амасштабқәа рацәоуп, аха ҳара уа хаҭала ааԥхьара ҳамаӡамызт, избанзар ацәыргақәҵара аҟны нас еиҳарак аинтерес змоу роуп инеиуа, уа арегистрациа ҟарҵоит, аха ҳара ҳаԥхьаҟа ишьҭақәоу аус, техника, ақыҭанхамҩеи атехникеи, нас аалыҵ аус адулареи азыҳәан адҵа иҳамоу аҳәынҭқарра ахада иҟынтәи абри аиқәыршәара азыҳәан ари аҩыза ацәыргақәҵара бжьаҳажьыр иашаӡамызт. Сара убыс сгәы иаанагоит, хаҭалатәи ааԥхьара ҳаман, нас ицаны, ицара аасҭа абри аамҭа гоит ирацәаны аиԥыларақәа, официалтә, нас, проблемақәа, ауаҩы интерес змоу, нас арегистрациа ҟаҵаны, иахьиҭаху, ииҭаху астенд, ииҭаху цәыргақәҵаратә кәакь аҟны днеиуеит, хаҭала еибадыруеит, абри, иара убри аарыхра иаҿу, убри аалыҵ ҟазҵо атрактор ҭижьуама, атрактор ацраҳәуама, атәы хҭижьуама, абри хаҭалатәи аиқәшәарақәа иаҳа алҵшәа амоуп еснагь. Убри аҟынтәи ҳаргьы, нас, ааԥхьара ҳзымԥшкәа, арегистрациа ҟаҵаны, ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа, нас амеханизациа аиҳаби, аекономика аҟәша аиҳаби, абарҭ, нас иара абри атехника иадҳәало, нас амаҭәахәқәа аҭра атехника ҳзаазгало, абарҭ анаплакҩы, абарҭ цаны иҟан, нас иибаз иахьа аинформациа иҳарҭаз ала, даараӡа алҵшәа иоуеит, ҳара макьана апрограмма ишьақәҳмырӷәӷәаӡац, хаҭала ацифрақәак ҳҳәартә еиԥш ҳаԥхьаҟа шаҟа атехника ҳаураны иҟоу, шаҟа ахәара азин ҳауа. Аха убри азы апрограмма анышьақәгылалак, иҳамоуп аконтактқәа бзиоу, иахьынтә иаагатәу, изацәажәатәу, ахә еиҳа еиӷьу ала, еиҳа иаҳҭаху атехника, нас адгьылқәа абри рыцқьара азыҳәан адгьыл ахкы аҭыԥ аҟны, нас оборот ахь анагара азыҳәан иаҭаху атехникагьы, ажәакала, иаҳҭахыз атехника хәыҷи атехника дуи, ҭагылазаашьеи рыхәқәеи, дара иҭзыжьуа рхаҭақәа, азауадқәеи дареи абри аҩыза аимадара роуны абас иааит, уажәшьҭа ҳазыхиоуп ҳара апрограмма шьақәыӷәӷәар, нас дареи ҳареи аконтактқәа рзыҳәан. Нас уи ибзиоу усын иахьцаз. Аԥсны аҵарадырра аминистрреи Урыстәылатәи аилазаара «Знаниеи» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аилазаара аиҳабы Максим Древаль ари ахырхарҭа аганахьала ареспублика аԥышәа бзиа амоуп ҳәа азгәеиҭеит. Иара иажәақәа рыла, аиқәшаҳаҭра иалнаршароуп арккаратә усура арӷәӷәара алекторцәа алархәны. Убри аан ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа рыҭахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи, аекологиеи, агәабзиарахьчареи реиԥш иҟоу ахырхарҭақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит жәлар рдипломатиа Урыстәылатәи ацентр афилиал. Жәҳәынҭқаррак рҿы иаадыртхьеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан ацентр аусура аҵарадырра иадҳәалоу апроектқәа реиҿкаара иазырхоуп. Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭаҿын жәлар рдипломатиа Урыстәылатәи ацентр афилиал аартра аҵак ду шамоу азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Уи хықәкыс иамоуп Аԥснытәи аҵарауаа Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи реибадырра, иқәгылоу апроблемақәа рыӡбара. Рықәгылараҿы ирҳәон Аԥсни Урыстәылеи акультуреи аҵареи рхырхарҭақәа шеимадоу, урҭ шырҿиалатәу. Ари аус аҿы ицхыраагӡаны ишыҟало ҿыц иаадыртыз афилиал. Аԥсуа культура акәзааит, аԥсуа бызшәа акәзааит, ҳҭагылазаашьа акәзааит, усҟак ирыздырӡом. Ара миллионла атуристцәа ҳзаауеит, аха дара рзыҳәан зегь акоуп, ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳара адунеи ҳахәаԥшышьа ирҭбааны ирыздырӡом. Уи азыҳәан убри ажәлар рдипломатиа абри ирҭбааны аибадырра иаҳа аҽалахәра, ҳпроблемақәа рыӡбара иазку аусуп. Убри аганахьала апроектқәа ишьҭырхуа ҳарҭ иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара ҳзыҳәан аҵак амоуп. Ари аизараҿы Урыстәыла Аҳәынҭқарра Дума адепутат Дмитри Савельев иазгәеиҭеит, наҟ-наҟтәи Урыстәылеи ҳареи ҳаизааигәахара ажәлар рдипломатиа ацентр аартра иаҳагьы ишахәо. Центр, по сути, существует совсем недавно на территории, да, вот Абхазии в качестве филиала, но мы видим уже первые результаты. Мы видим популяризацию инженерных профессий, соответственно, это важно в условиях резко меняющегося мира. И мы видим, что вопрос технологического суверенитета выходит на первый план. И, собственно говоря, одна из задач как раз Центра народной дипломатии — восполнить вот этот пробел, который существует сейчас. Жәлар рдипломатиа Урыстәылатәи ацентр жәларбжьаратәи агуманитартәи аҭҵаарадырратәи усеицура аҿиаразы иҿыцу платформоуп. Дами Акышба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымцацәаҳәа ҳаракы Мықә аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит жьҭаарамза аҽеиҩшамҭа аахыс. Уи азы Очамчыра араион аҿы аграфик алагалоуп. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны ашьыбжьышьҭахь 16 сааҭ рҟынӡа. Ирыԥсахуеит афымцацәаҳәақәеи урҭ мҩанызго аихатәы шьаҟақәа рыхәҭақәеи. Арҽеиратә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп абҵарамза нҵәаанӡа. Аԥсуа кәашарақәа акырӡа инахароу ахәаԥшцәа рзыԥшуп. Урҭ нагӡахоит Дубаи имҩаԥысраны иҟоу актәи адунеи зегьтәи ФИФА-тәи ахәмаррақәа рҿы. Ҷыдала абри азы амҩа иқәгылоит Краснодар иҟоу акәашаратә студиа «Ритмы Кавказа» ааӡамҭацәа. Дара реилазаараҿы иҟоуп аԥсуа, ауаԥс, ачечен, аурыс, Даӷьысҭан, аказак жәларқәа рхаҭарнакцәа 50-ҩык рҟынӡа. Аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп хымш, аԥҵара 23 инаркны 25-нӡа. Абар ари ахҭыс азы акәашаратә студиа «Ритмы Кавказа» ашьаҭаркҩы, анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ахра Саманџьиа ииҳәаз. Уаҵәтәи амш инаркны, сыхәыҷқәа сыманы ҳцоит Дубаи ақалақь ашҟа, международный конкурс «Фифийские игры» ҳәа изыхьӡу ақәгылара ҳамоуп. Ԥшь-кәашарак ҳаманы ҳцоит, ҩ-кәашарак ԥсуа ҵасла ҳкәашоит, ҩ-кәашарак ҳашьцәа адыг-кәашара рыкәашара ҳаманы ҳцоит. Убра ҳалахәуп ҳара, адҵа ҳарҭеит, уаҵәтәи амш инаркны амҩа ҳақәгылоуп. Даара ҳгәы ҳҿануп, ибзианы ҳақәгыларатәы абас ҳгәы иаанагоит, ҳаиқәшәоуп. Ааԥхьара ҳуеит ҳара Москва, ҳалахәын аконкурс «Отборочный тур» ҳәа изышьҭоу, убра актәи аҭыԥ аанаҳкылт, нас уи аамышьҭахь Фифийский комитет международный ҳәа изышьҭоу ааԥхьара ҳзаарышьҭит. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа иаԥшьнагаз проектуп аԥсуа милаҭтә фестиваль «Алакә мцы». Уи алахәуп ақалақьтә школқәа 15 рҵаҩцәа. Ари аусмҩаԥгатә аҵак ду амоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа. Изызҳауа ахәыҷқәа, алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа ирыланааӡоит алакә ианыԥшуа аиашара, ақьиара, аԥсадгьыл абзиабара, апату еиқәҵара, аихаҵгылара уҳәа аԥсуара иашьашәало аҟазшьа хадақәа зегьы. Ас еиԥш иҟоу аԥсуацәа зхоу, ашкол хәыҷқәа злахәыз, атеатралтә ҟазшьа змаз ақәыргыларақәа мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Ақалақь школқәа 15 школ ыҟоуп, убырҭ зегьы рхы аладырхәуеит, аурыс школқәа, аԥсуа школқәа, аерман школ, насгьы исҳәар сҭахуп, аерман школ аԥсышәала иқәдыргылеит ақәгылара. Иахьа фестиваль ҳасабла имҩаԥаҳгоит, аха анаҩс конкурс ҳасаблагьы имҩаԥаҳго иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит аҭагылазаашьа. Иааиуа амчыбжь азы даҽа ԥсшьара мшык ацлоит, абҵарамза 26 рзы атәыла ауаажәларра аконституциа амш азгәарҭоит. Сынтәа уи ахаша иақәшәоит. Убри аҟнытә аҩаша абҵарамза 25 икьаҿу усуратә мшны ирылаҳәоуп. Уажә шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа шыҟац иаанхоит, ҽынла 17-22, уахынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.